Loron di'ak, loron kmanek ba ita hotu. Ha'u espera katak ita-boot sira nafatin iha kondisaun ne'ebé mak saudavel. Atu nafatin ita kontinua aprende matéria matemátika. Iha etapa ida-ne'e ita tama ona ba epizódiu dala 12 nian, ne'ebé maka ita sei nafatin kontinua iha sasukat ba dispersaun no variasaun. Iha parte ida-ne'e ita ko'alia kona-ba sukat variánsia, dezviu padraun, erru padraun no koefisiente variasaun ba dadus agrupadus ou frekuénsia, grupu, distribuisaun no klase intervalu. Iha semana hirak liubá, iha epizódiu 11, ita ko'alia ona sukat variánsia, dezviu padraun, erru padraun no koefisiente variasaun ba dadus agrupadus ou frekuénsia, grupu, distribuisaun no klase intervalu. Ba dadus ne'ebé la agrupadus ita sura tiha ona. Ya, agora ita tama ona ba iha dadus agrupadus. Signifika katak semana kotuk ita kontinua ona iha dadus la agrupadus. Signifika katak dadus ne'ebé la halo klasifika ka la halo kategoria hamutuk iha tabela. Agora iha ida-ne'e ita tama ona ba sukat dadus ne'ebé maka iha tabela ka uza ninia klase intervalu. Ya, nia fórmula mak ne'e. Iha ne'e sigma FMJ MJ menus sigma FMJ pangkat dua bagi ho N, depois bagi ho N menus 1. Di'ak, orsida ita sei bá haree nia esplikasaun. Di'ak, dadus nafatin ita uza totál alumina iha gramus ba pasiente idade tinan 20 to'o 25 iha laboratóriu Dili, Sentrál Dili. Ita-boot sira bele haree iha epizódiu segundu ne'e, dadus ne'e nafatin de'it. Ita-boot sira haree iha ne'e albumina, frekuénsia, pontu sentrál, dadus nafatin de'it. Agora, iha ne'e pontu sentrál, ita fó nia, iha ne'e frekuénsia ita fó símbolu F ne'e frekuénsia. Pontu sentrál ne'e ita sura iha parte ne'e, pontu sentrál ne'e ita tau ninia símbolu maka M ho J ne'e. M ho J ne'e. Entaun, iha ne'e ita-boot sira haree katak M ho J ne'e signifika katak valór pontu sentrál nian. F ne'e signifika katak valór frekuénsia. Entaun, iha sorin ida-ne'e F titik M J. Entaun, F ne'e frekuénsia, titik ne'e signifika katak ita atu kali, ida-ne'e M J ne'e berarti pontu sentrál. Entaun, iha pontu sentrál ne'e ita kali ho valór frekuénsia. Ka pontu sentrál ne'e ita multiplika ho valór frekuénsia. Di'ak, iha ne'e ita haree katak 105 ka 105 ita kali ho dua, 210. 115 kali ho enam, 690. 125 kali ho enam, 750. 135 kali tujuh, 945. 145 kali delapan, 1160. 155 kali satu, nafatin 155. Entaun, totál husi frekuénsia FMJ signifika katak pontu sentrál ida-ne'e kali ho frekuénsia ne'e, maka iha totál hamutuk 3910. Entaun, ita hatene ona katak valór FMJ ne'e maka 3910. Agora, iha ida-ne'e ita-boot sira haree katak FMJ kali ho MJ. MJ mak ne'e, FMJ mak ne'e, FMJ mak ne'e, parte ida-ne'e, FMJ ne'e, MJ maka ida-ne'e. Signifika katak ita foti fali valór FMJ ne'e, multiplika fali ho valór MJ ne'e. Ohin ita-boot sira haree ona katak ita foti valór pontu sentrál ne'e, ita multiplika ho frekuénsia. Hetan tiha nia valór ida-ne'e, valór ida-ne'e hotu, ita foti fali valór ida-ne'e, multiplika fali ho valór pontu sentrál ne'e. Entaun, 210 kali ho 105, 22050, 690 kali ho 115 ne'e maka 79350, 750 kali ho 125 ne'e maka 93750, 945 kali ho 135 ne'e maka 127575, 1160 kali ho 145 ne'e maka 16800, 155 kali 155 ne'e maka 24025. No husi ida-ne'e ita-boot sira haree katak akumula husi ida-ne'e tun mai ne'e maka iha 514950. Signifika katak sigma husi FMJ ho MJ ne'e, kali MJ ne'e, iha valór 514950. Agora, ita tama ba iha ninia fórmula, ita-boot sira haree FMJ, MJ nia valór maka FM valór maka 514950. Berarti ita troka FMJ, MJ ne'e valór maka 514950. Agora, iha ne'e sigma FMJ, berarti sigma FMJ ida-ne'e maka hela FMJ nia valór maka 3910. Depois N ne'e maka valór frekuénsia iha 30, ne'e maka 30 ida-ne'e. Iha dois ne'e katak ne'e ita multiplika katak kuadradu, valór kuadradu. Entaun, ita-boot sei haree ona katak. I depois iha ne'e N minus 1, berarti N ne'e maka 30 minus 1 ne'e valór konstante. Entaun 30 minus 1. Di'ak. Ita kontinua. Haree ba ida ohin, fórmula ida ohin ne'ebé mak ita hetan. Katak FMJ, ita-boot sei haree fila fali, iha tabela ida ohin, valór ne'e. FMJ, hale'u di'ak, tabela ho esplikasaun ohin tiha ona. Agora, ida-ne'e 514950, ita menus ho valór 3910. Entaun, 3910 ne'e, molok ita atu, ida-ne'e ita sei solusiona tiha lai ida-ne'e, 3910 ne'e, ita kuadradu tiha lai, i depois a dividir por 30 tiha lai. 3910 pangkat 2 bagi tiha 30. Ikus liu hetan nia valór iha, ita-boot sei haree kalkulator. Iha 3910, ita multiplika kali 3910, nia hetan 15288%. Entaun, 15288% ne'e, ita hetan tiha hotu, ita sei divide por ba 30. Tanba ne'e divide ba 30. Entaun divide ba 30. Nia hetan 509603. Nah, 509603. Entaun, valór ida-ne'e signifika katak valór sorin ita hetan ona nia valór 3910 pangkat 2 bagi 30, nia hetan tiha ona 509603. Entaun, ita valór sorin ne'e iha ona, maka ita foin lori valór ida 514950 ne'e, ita menus ho 509603. Entaun, husi 514950 menus 509603 ne'e, nia hetan 5347. Husi 31, 30 kurang 1 ne'e 29. Ya, nia hetan 29. Ne'e, maksudnya 30 kurang 1 sama dengan 29. 514950 kurang 509603 hetan 5347. Buat tiha valór leten ne'e, nia hetan, nia divide por 30 minus 1 igual 29. Entaun, 5347 bagi 29, nia hetan valór 184,379. Ne'e remata ona valór variánsia nian to'o iha ne'e. Valór variánsia to'o ne'e de'it ona. Símbolu variánsia maka S kuadradu. Entaun, fórmula tuirmai, dezviu padraun sira-ne'e sukat hanesan de'it ho ida fórmula sira ha'u fó ba iha dadus la agrupadus ne'e. Ne'e fórmula hanesan de'it. Ezemplu haree, dezviu padraun sama dengan ka igual a raiz husi S kuadradu. Entaun S kuadradu nia valór maka 184,379. Entaun, raiz husi ida-ne'e maka valór dezviu padraun nian, raiz husi 184,379 maka hetan 13,57. Entaun, valór dezviu padraun maka 13,57. Valór variánsia nian maka 184,379. Valór dezviu padraun nian maka 13,57. Agora, erru padraun nian katak standar deviasi ka DP, dezviu padraun divide por raiz husi N. Entaun, dezviu padraun nia valór maka 13,57, iha ne'e 13,57 iha tiha ona, raiz husi 30 ne'e maka hetan 5,47, katak raiz husi 30 maka 5,47. Entaun, dezviu padraun 13,57, ita bagi 5,47, hetan valór erru padraun nian iha 2,48 ka 2,48. Entaun, ita to'o iha ne'e. Agora, atu sukat, atensaun de'it, nia diferensa de'it maka iha variánsia. Dezviu padraun nia fórmula hanesan de'it ona, ita-boot sira uza surat tiha ona, agora ita-boot sira surat tiha ona, kuaze loos hotu. Dala ida tan, atu halo esplikasaun klaru dala ida tan katak ita-boot sira haree de'it valór ida-ne'e, fórmula sigma FMJ MJ menus FMJ bagi kuadradu bagi N, depois bagi N menus 1. Entaun, nia solusaun mak iha sorin ne'e, ita-boot sira haree sigma FMJ MJ nia valór 514950 menus sigma FMJ nia valór 3910, kuadradu tiha, nia depois divide por 30, nia hetan ona 509603. Entaun, husi ida-ne'e, 514950 menus 509603, depois ita dividir por 30 menus 1, entaun 29. Entaun, 514950 menus 509603, nia hetan 5347. Depois ita dividir por 29 igual a 184,379, 184,379. Entaun, valór variánsia remata ona ne'e. Ita kontinua ba valór variánsia nia ba klase diferente ne'e mai to'o iha valór variánsia nian. Dezviu padraun, erru padraun, ho koefisiente variasaun sira-ne'e, nia fórmula hanesan de'it ho ida ita-boot sira sura uluk tiha ona ne'e. Ba iha dadus la agrupadus. Entaun, presiza haree didi'ak fali-fali, sura erru padraun, dezviu padraun, erru padraun, no koefisiente variasaun ba dadus ne'ebé la agrupadus. Ne'e ha'u fiar katak nia fórmula hanesan de'it. Iha diferente iha ne'e, maka ita-boot sira haree iha nia tabela. Nia fórmula ida-ne'e, ita-boot sira haree frekuénsia, pontu sentrál, frekuénsia nia símbolu F nafatin, pontu sentrál ne'e diferente, mak ita tau iha ne'e símbolu MJ. Agora, signifika katak F kali ho MJ, berarti frekuénsia kali ho MJ, signifika katak ida pontu sentrál ne'e ita multiplika ho frekuénsia, nia valór ikus mak ida-ne'e. Wainhira ne'e nia valór hetan tiha hotu, ita foti fali valór ida-ne'e, klaru ne'e, multiplika fali ho valór ida pontu sentrál ne'e, mak hetan valór ida FMJ kali ho MJ ne'e. Entaun, wainhira ita komprende ona tabela ida-ne'e, ita bele tau ona ba nia fórmula ida iha kraik ne'e, ikus mai nia solusaun hanesan esplika ona ohin. Di'ak, ha'u fiar katak ita-boot sira bele komprende di'ak liután ho esplikasaun ida-ne'e. Tempu tuirmai ita sei nafatin kontinua ho episódiu tuirmai. Agora, iha ida-ne'e, ha'u diretamente kedas ha'u fó ezersísiu ba ita-boot sira. Ita-boot sira koko uza tabela ida-ne'e ho fórmula ida ohin iha leten ne'e. Atu sura valór variánsia, dezviu padraun, erru padraun no koefisiente ba variasaun, uza dadus ida-ne'e hodi no mós dadus mak ida-ne'e uza nia fórmula ida ohin ita sura hamutuk ona. Ha'u fiar katak ita-boot sira bele komprende di'ak liután, ita koko beibeik para ita bele komprende. Karik la komprende bele husu fila fali. Di'ak, obrigadu wa'in, ita sei kontinua iha episódiu tuirmai.